Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераллӑ округӗнчи элчи Игорь Комаров Владимир Путин хушнипе халӑха харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Видеоконференци мелӗпе Мари, Мордва, Чӑваш Республикисенче, Оренбург облаҫӗнче пурӑнакансен ыйтӑвӗсене пӑхса тухрӗ. Улатӑрта пурӑнакан Галина Ефремовӑна хулара компьютер томографӗ ҫукки тахҫанах пӑшӑрхантарать. Ку ыйтӑва вӑл иртнӗ ҫулта республика ертӳлӗхӗ умӗнче хускатнӑ. Чӗрепе чирлӗ ҫынсене районти тӗп сыватмӑшран 100 ҫухрӑмра ларакан Ҫӗмӗрле хулине илсе ҫӳреҫҫӗ. Халӑхра ҫак ҫула вилӗм ҫулӗ тесе калаҫҫӗ-мӗн. Пӗрисем ҫул ҫинчех пурнӑҫран уйрӑлаҫҫӗ, теприсем сыватмӑша ҫитсен ҫӳлти патшалӑха каяҫҫӗ. Ҫакӑ, паллах, чире вӑхӑтра тупса палӑртманнипе, витӗмлӗ мелсемпе сипленменнипе те ҫыхӑннӑ. Кӑшӑллӑ вируспа витӗмлӗ кӗрешес тесен ҫак хатӗр улатӑрсене сывлӑш пекех кирлӗ. Эпир хамӑр енчен килес ҫула ҫавӑн пек томограф Улатӑра лартма палӑртса хунӑччӗ унчченех. Чӑн малтанах, паллах, изыскани ӗҫӗсене туса ирттермелле. Унсӑр пуҫне проект тумалла. Проект тунӑ хыҫҫӑн помещенине пӑртак строительнӑй ӗҫсене туса йӗркене кӗртмелле. Вара ӗнтӗ томографне илӗпӗр. Ҫак ӗҫсене пӗтӗмӗшле тума пире пӗр ҫулталӑк патнелле вӑхӑт кирлӗ пулать. Унсӑр пуҫне 79 миллион ытларах укҫа кирлӗ пулӗ. Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерствин аталану стратегийӗ тӑрӑх 2025-мӗш ҫулччен Улатӑрта медицина центрӗ ӗҫлесе каймалла. Ӑна компьютер томографӗпе кӑна мар, медицинӑра кирлӗ ытти хатӗрсемпе те тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Медицина центрӗсем Улатӑрпа танах ытти районпа хулара та ҫӗкленмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.